Salve Regina, Mater misericordiae Vita Dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules fili heve. Ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, ilos tuos, misericordes oculos ad nos converte et iesum benedictum fructum ventris tui nobis post hoc exilium ostende o clemens o pia o dulcis virgo maria ora pro nobis sancta dei genitrix ut digni efficiamur promissionibus christi